Kako dođu, ovaj poziv za opet. Može, ali evo. Izvolite. Dobro. Posmatrača imamo na 1000 biračkih mesta, uz to imamo i jedan broj mobilnih timova koji obilaze biračka mesta, koji su timovi za reakciju, između ostalog, za slučaj da za reakcijom postoji potreba. Od ovih nepravilnosti koje smo zabeležili, većina se odnosi na otvaranje biračkih mesta, koje je na jednom broju biračkih mesta kasnilo.